Ikindi Abarundi bakorera hamwe ye ibikorwa bijanye n'iterambere ye mwe nivyo byabaranga. Ntibari bazi kwikorera amaboko, ntibari bazi kurya batabiza akuya akuya oya oya. Tukanywanisha Abarundi bose ngoro yagarihengese warumuri ehe bararuyaga ehe bararuyaga ehe bararuyaga ehe bararuyaga ehe bararuyaga oromoreka amahoro ni gobawe kazongoro c'Uburundi bwose tukanywanisha Abarundi bose ngoro yagarihengese warumuri ehe bararuyaga. Atabarungitse ntibohaguruka ngo bijane. Rero yarakoze kuturungikira. Jewe uko icumi ndavye aho kugeze narakangutse ntibiga ko badahaguruka, ko numva ko bahagurutse, numva mbaye nk'ubugize ubwoba ko batevye kubera uru rumuri rw'amahoro. Ndavyibuka rutangura, turi kumwe na nyakwigendera Petero Nkurunziza. Twarasenze Imana twebwe. Ururavye gutya ruhagaze aha ni ibintu bisanzwe kubona urumuri gutya uko bisanzwe, ariko twebwe twarufashe mu buryo bw'impwemu, duha uburemere igikorwa ruriko rurakora mu buryo bw'impwemu. Turanasenga, turavuga tuti urumuri rw'amahoro aho ruzoca ruzoba rugiye kumurikira ibikorwa by'iterambere, ariko kandi ruzogenda nk'umuco umurikira Abarundi bose kugira ngo abari mu mwiza w'ivyaha bitandukanye babivemwo, abari mu mwiza w'ubunebwe babuvemwo, hanyuma baje ku kivi bakore, abari mu bitatomoye bidahesha icubahiro Imana babivemwo. Kandi ngashimira Imana kuri ino nshuro ya 19. Biragaragara uko umwaka uko imyaka yagiye irakurikirana uru rumuri ruzunguruka mu gihugu, hakozwe ibitari bike, kandi hariho by'ukuri ibigaragara vyemeza yuko uru rumuri mu buryo bw'inkomezi zidasanzwe ruriko rurakora mu gihugu cose. Rero jewe kwari gushimira Imana Data wa twese, ariko nshimira na nyir'icyubahiro yabandanirije aho uwundi yari ageze ibijyanye n'uru rumuri. Jewe ndanarukunda. Burya igituma nabaza ntimugezehe, burya muhagurutse turahagurukana nkabasengera, kandi nkasengera n'urumuri rugende ruramurika kwa kundi nyene, n'uwo ruzosanga mu gahinda mu ntara zitandukanye ave mu gahinda agira amahoro, kuko n'urumuri ruzana amahoro, rumurikira amahoro. Rero ngashima Imana yuko na mwebwe ntwararumuri mushitse kuri uno munsi wa nyuma mukomeye, Imana yarabashoboje. Intara zose mwaciyemwo mwarazigamwe, ntitwigeze twumva ngo mwagize isanganya, kandi hari hahanyerera, imvura yari kiragwa, ariko Imana yarabarinze. Namwe rero turabakeje kandi turabateye intege. Ni igikorwa cyiza kidasanzwe. Muraruha, ariko kandi ni igikorwa cyiza kidasanzwe. Imbere y'uko rumurikira abandi, burya na mwebwe rubanza kubamurikira, rukamurikira n'imiryango yanyu. Nicyo gituma muri runo rugendo imiryango izigamwa, imiryango irindwa, mugasubira inyuma amahoro, imiryango yarazigamwe. Nuko rero kwari gukenguruka cyane, nshimira Imana, nshimira na nyenicubahiro, na mwebwe ntwararumuri n'indongozi zigenda zibakira mu ntara zitandukanye. Nuko mwese Imana ibahezagire. Urateramisha n'ukuri.